Iawn te, ymlaen I gyflwyno'r panel I chi. Ffotograffydd a gwneithurwr ffilm llawrydd yw Carys Huws, sy'n gweithio ar hyn o bryd yn Merlin. Cyn mynd ar ei liwt ei hunan I ddilyn ffotograffiaeth a ffilm yn 2019, bu'n gweithio I wahanol gylchgronau gan ymwneud â chynnwys cymdeithasol a digidol. Mae rhai o'i chleientiaid yn cynnwys Vogue, The New York Times a Dr. Martens. Mae hefyd wedi gweithio gyda nifer o gerddorion. Hwylio, bob un hael yn hyw, atgofion. Rwyfo, bob un llinell serch ben. Cofio, gweld y byd yn colli calon, colli calon. Heaven, stars and money. Hold yourself in carefree. Dilynydd gweiwaith yw Alis Gwydder ac Alis Kints yw enw ei chwmni. Trwy ei hangerdd am liw, mae'n anelu at ysbrydoli pobl ifanc I ddathlu eu gwahaniaethau, eu meddyliau a'i dyheadau. Mae ei holl weithiau yn cael ei dylunio ganddi a'i creu a llaw. Mae Alis yn credu mewn ffasiwn araf ac mae ei darnau'n cael ei creu I fod yn eitemau i'w caru am flynyddoedd. Ac wedyn ni, y trydydd aelod o'n panel ni yw Llio Davies, seramegydd llawrydd yw Llio, sy'n byw nawr yng Nghaerdydd. Mae'n arbenigo mewn creu eitemau i'r cartref a gemwaith wedi ei creu a llaw. Daw ysbrydoliaeth Llio o heddwch ei phlentyndod yn Eryri, sy'n cael ei adlewyrchu yn ei harddell glân a minimol. A mwyn I chi wybod rhywbeth amdana I a fy ngwaith, mae fy ngwaith I yn archwilio'r hyn ydw I fod yn ddynol, trwy byntio, arlunio, cerflunio a dulliau eraill, rwy'n archwilio perthynas dyn a'i gydddyn, a'r byd, a gwrthrychau, a fy hunan ac a Duw. Fy nôl Duw dal y gwrthdrawiad rhwng y gweladwy a'r anweladwy, rhwng reality a'r hyn nad yw'n real. Ymlaen ar drafodaeth felly. I ddechrau te, o am ofyn I chi panel, pam dilyn gyrfa y maes Celf Dylunio? Beth oedd y sbardun? Llio I ti am ateb yn gyntaf? Haia. Felly, dwi'n meddwl bod wedi cychwyn pan o'n i'n
ifanc iawn, fel erioed, yn rili hoffi gwersi celf yn yr ysgol a falle, a jyst I cario ymlaen o fanna, really. Ar ôl fi sylweddoli bod o'n I actually'n gallu cael gyrfa celf Dylunio, a ma'n i'n meddwl, well, why not? Just go for it, ch'bo? Yeah, fi really mwynhau bod fi'n gallu gwneud beth fi'n caru. Yeah, mae'n gret. Felly, o ti'n gwybod Llio o oedran ifanc mae dyna'r maes o ti am ei ddilyn te? Dwi erioed wedi bod yn greadigol. O'n i'n really enjoyo gwersi maths a falle. So, bob cyfle ni'n gael i wneud beth creadigol yn ei gwneud o. Hyd yn oed os sydd yna, dwi'n cofio yn ysgol syl, oedd yna clwb celf, o'n i'n mynd I fan ar y syl, ar ôl ysgol, falle clwbau celf o fanna. So, wbeth creadigol dwi erioed just eisiau go for it, trio allan, trio beth gwahanol. Diddorol, diolch Llio. Pam ddilynais di yrfa yn y maes Alis? Ges di brofiad tebyg I Llio? Do, ges I profiad debyg I Llio. O'n I wastad yn creadigol amser ni'n fach, a I fod yn onest, o'n I ddim yn gwybod pa rhew bydden ni'n mynd lawr o fod yn creadigol, ond o'n I jyst yn gwybod na beth o'n I moyn, na beth o'n I yn person. So ddim tan nes I cwrs sylfaen yn Coleg Cyfyrddin, tan nes I sylweddoli taw gwau a textiliau oedd yn elfen I fi. So, o'n I byti 19 amser nes I sylwi taw gwau o'n I moyn neud. So, eitha hwyr, ond person creadigol iawn ers fod yn ifanc. Diddorol iawn. A Carys, beth amdano ti? Helo. Wel, fi'n teimlo fel o taith fi mewn I fod yn artist yn eitha anorferol I gymharu fel arfer, achos pryd o'n i'n tyfu lan, o'n I wastad yn o diddordeb gyda fi mewn celf a pethau creadigol fel cerddoriaeth, ond oedd gyda fi diddordeb mawr mewn ffasiwn, a o'n I ddim rydyn gweld hynny, o fi ddim rydyn gweld gweithio mewn ffasiwn fel opsiwn, really, yn tyfu lan yng Nghymru, yng Nghaerdydd, ni ddim rydyn gweld lot o pobl yn mynd lawr y stryd yna. Ond, basically, nes I astudio textiliau yn chweched yn yr ysgol, a wedyn nes I sylweddoli bod fi ddim yn dda iawn. O'n i'n meddwl taw fel fashion design o'n I moyn neud, ond nes I sylweddoli yn eitha cyflym bod fi ddim yn dda iawn gyda pethau ffidlu. So, nes I kind of symud mlaen I mwy I cyfathrebu fashion, a dyna beth nes I astudio cwrs sylfaen yn Prifysgol De Cymru, a nes I kind of trio ffocysu ar yr ongl yna, a wedyn nes I mlaen I astudio cyfathrebu fashion yn Prifysgol De Cymru. So, I fi ddim ond I bod yn bod yn artist dros y 4-5 blwyddyn diwetha, fi'n 29 nawr, so I fi dechreuais I lawr fel avenue gwahanol gyda fy ngwaith I, gyda gweithiau cylchgronau, a wedyn mewn I bod yn artist. So, taith eitha anorferol I gymharu â pobl fel arfer, ond mae pawb gyda taith gwahanol hefyd, mae'n bwysig pwysleisio ar hynny, bod does dim angen chi gwybod beth chi'n moyn bod, bych chi'n fel 15 neu 18, weithio os chi ddim yn gweld pobl fel yna yn amgylch I chi, y pobl fel artistiaid yn y maes chi moyn falle mynd mewn I, mae rhai pethau'n digwydd yn hwyrach yn bywyd hefyd. Wel, o mrannu, o'n I wastod yn mwynhau'r lunio, ac ro'n i'n gwybod ers o'n i'n ifanc mai dyma'r maes o'n I am ei ddilyn oherwydd y pleser o'n i'n ei gael wrth creu gwaith celf, ond dath y peth yn fwy real adeg astudio celf I tygau. A chi di sonies di fyna Carys ac Alis ynglyn â bod chi di wneud cwrs sylfaen. Wel, o'n i'n mynd I ofyn I chi
beth yw'ch cefndir o ran eich maes, a wnaethoch chi cwrs, wel, a wnaethoch chi radd, cwrs sylfaen neu cwrs ôl radd, ac a fyddech chi'n dweud bod dilyn y llwybrau hynny, gradd yn y maes neu cwrs sylfaen, yn angenreidiol. Felly Carys, a fysa ti'n dweud fod e'n angenreidiol gwneud gradd mewn maes Celf a Dylunio? Fi'n meddwl bod e'n dibynnu ar y maes, ond i fi yn gweithio fel ffotograffydd, sa'n meddwl bod angen gradd ffotograffiaeth arnoch chi dyddiau yma. Fi wedi dysgu ffotograffiaeth i fy hun, so fi'n fel self-taught photographer. Does dim angen astudio, mae digon o fel tutorials, a mae digon o wybodaeth ar-lein i ddysgu pethau technegol fel yna. Ond, a hefyd fi'n teimlo fel, gyda ffotograffiaeth a ffilm, just mae seithi stwff eich hun, prosiectau eich hun, creu steil eich hun mor bwysig. Dyna dyle fod y pwyslais yw just arbrofi a creu cymaint a chi'n gallu. So, a fi'n teimlo fel os chi'n postio rhannu gwaith chi a kind of network o trwy wneud hynny, mae pobl mynd i dechrau cymryd sylw o chi a'ch gwaith chi. So, yeah, sa'n meddwl bod angen really astudio gradd neu cwrs sylfaen i mynd mewn i wneud ffotograffiaeth. Ond fel ni'n dweud gyna, pryd o'n i'n gadael ysgol, o'n i ddim yn gwybod o'n i'n meddwl fel ffasiwn o'n i'n moyn wneud a cyfathrebu ffasiwn, a nes i kind of cwmpo mewn i wneud ffotograffiaeth trwy gweithio i magazines gwahanol yn Llundain, oedd rhaid i fi wneud hwnna fel rhan o'r swydd fi, a wedyn nes i sylweddoli, a hang on, dyna beth i'n moyn wneud yn llawn amser fel freelancer. So, yeah, fi'n meddwl bod profiad yn mwy pwysig gyda ffotograffiaeth. Ond mae'n ddiddorol clywed hynny, Carys, o ran, wel, bod ti'n teimlo, wel, y ffaith, clywed bod ti wedi dysgu dy hunan, mae hynny'n ysbrydoledig clywed hynny o ran, chi'n bod modd dysgu, wel, sgiliau mewn maes, heb fod mewn prifysgol, dwi ddim yn angenreidiol fel petai, ond Alis, beth amdano ti? So, nes i cwrs sylfaen gyntaf, wedyn nes i mewn i wneud gradd yn Coleg Cyfradd. I fi yn bersonol oedd wneud cwrs sylfaen yn hanfodol. Nes i dysgu sut gymaint. Mae dim ond fel so much ti'n gallu dysgu yn Celf yn ysgol fi'n credu. A fel o'n i'n gweud gyna, fi yn person credigol iawn. Fi wastad wedi gwybod ni. Ond o y cam na o ysgol i prifysgol fath o beth, o'n i fel, oh my god, dim clywed fi beth fi'n actually moyn wneud. Fi'n gwybod bod fi'n credigol, ond fel, sa i wedi cael digon o fel experience yn y meysydd gwahanol na i gwybod yn union beth o'n i moyn wneud fel cwrs yn y prifysgol. So oedd cwrs sylfaen jyst wedi agor fy llygad at faint o prosesu oedd i gael. Ti'n meddwl fel textiliau nes i gradd fi yndo, ond nes i mynd mewn mwy i gwai. So mae fel ti'n dysgu sut gymaint o prosesu gwahanol a ti'n gallu siarad y pobl yn meysydd eraill a clywed beth maen nhw'n wneud a gweld beth maen nhw'n wneud fyd. So, yeah, i fi yn personol, oedd e'n really dda i wneud cwrs sylfaen. Wel, nes i ddim cwrs sylfaen cyn gwneud fy ngradd yng Coleg Celf Abertawe, Celf Gain astudiais i yng Coleg Celf Abertawe, a nes i ddim cwrs sylfaen achos ro'n i'n gwybod y fath o gelf ro'n i am barhau i'w datblygu ar ôl ysgol, ac ro'n i hefyd wedi mynychu sesiynau criw celf ar sydyrnau, a buon nhw'n help i roi golwg ar wahanol feysydd i fi bryd hynny. Llio, beth amdano ti? A fy nes ti radd yng Nghaerdydd, do fe? Do, felly nes i wneud
cwrs sylfaen i gyntaf flwyddyn a wedyn i'r gradd. Tra'n y cwrs sylfaen, o'n i dawr ddim yn siŵr be o'n i'n hoffi gwneud, felly ar adeg yna o'n i gwneud gwaith efo metel a tirnio pren. A wedyn nes i ddewis cwrs yn Gaerdydd yr enw artist Dylunio gweithwyr. So oedd hwnna'n cwrs rili eang hefyd, felly doedd am angen i fi just ffocysio ar yr un deunydd, ond erbyn diwedd yn ail flwyddyn ni nes i rili mynd fewn i ceramig. So ie, dwi'n meddwl, o cyn cwrs sylfaen hefyd, nes i wneud cwrs BTEC am 2 blynedd. Felly, nes i arfer gymryd tua 4 blynedd a hanner i fi gweld yn iawn beth swn i rili hoffi gwneud a pa deunydd o rili siwtio fi. So ie, oedd o'n gret i weld, neu jyst cael tasg wahanol bethau o gwmpas, so gyda'r brifysgol hefyd, mae nhw gymaint fel workshops falle o'n i'n gallu gwneud, a mae'r deunyddiau i gyd yna iddo chi. Dwi'n meddwl bod hynna wedi bod yn gret i gallu arbrofi ac experimentio falle. So, ellai fod o ddim yn hanfodol, ond oedd o'n gyfle gwych i arbrofi heb fel, dwi'n meddwl, ie, cyfle gwych efo ddim, dwi'n gwybod sydd dweud o. Mae'n gymaint o fel opportunity i wneud bethau yna, pethau ella wwan sy'n bach yn roddach i fi greu. Ie, oedd o'n gret jyst cael amrywiaeth. Ie, oedd fe astudiais i, fel wedes i, gradd celf gain yng Coleg Celf Abertawe ac ges i amser, wel, dysges i gymaint o bethau o'n gwybod pe bysyn ni ddim wedi wneud y gradd, bysyn ni ddim yn gwybod amdanyn nhw. A mae fy ngwaith i o ganlyniad i wneud gradd wedi mynd ar gyfeiriad ar ryw drywydd do'n i ddim yn meddwl y bydde fe pan o'n i yn yr ysgol. Felly mae'n ddiddorol clywed sut mae graddau wedi effeithio arnyn ni fel artistiaid. Ymlaen â ni te, o'n moyn gofyn, ble i chi'n creu eich gwaith? Ydych chi mewn stiwdio ar eich pen eich hunan neu gydag artistiaid eraill? Beth amdano ti, Alis? So, dwi yn gweithio o'r ystafell yma ar ben yn hun. Dwi wastad wedi gweithio yn well ar ben yn hun fyd. Fi'n bach o chatterbox, so fel fi probably yn well i fod ar ben yn hun, neu fyddwn ni ddim yn cael dim gwaith i cael ei wneud. Mae fe'n rili anodd i fel ffindio sut i'n gweithio o gorau. Nes i hala spel i gweld taw ar ben yn hun oedd y gwell opsiwn, ond fi'n gwybod sawl person sydd yn joio bod gyda criw fel cymuned bach creadigol. Mae'n bendant werth cael gweld beth sy'n gweithio well i ti, really. Ie. Wel, yn debyg i ti, Alis, mae gen i stiwdio yn yr ardd, a o'n gweithio ar fy men fy hunan, felly yn gweithio ar fy ngwaith mewn llynyddoch, a o'n dwlu ar, bod dim rhaid i fi deithio'n bell, ac mae fe'n gyfleus iawn, a o'n jyst, yn debyg i beth o ti'n dweud, mae angen i fi fod ar fy men fy hunan tra o'n gweithio, felly o'n deall beth wyt ti'n dweud. Llio, beth amdano ti? Ar y funud dwi'n gweithio ar ben yn hun. Tra o'n i yn y brifysgol, yna tua 30 o'n ni mewn un stiwdio mawr o'r rhannu, ac o'n i'n meddwl bod hwnna'n gret yn amazing. Oedden ni'n cael gymaint o hwyl ac yn joio. Wedyn, ar ôl graddio ges i stiwdio'n hun, nes i sylweddoli gwneud lot fwy o gwaith ar ben hun.
Felly nawr, mae gen i studio yn dre dwi'n mynd i, ond hefyd dwi'n gwneud pethau adre hefyd yn y lloft sbar. Felly. Mae'n swno'n, wel, hyfryd wedi gweld lluniau Llio dy studio a mae'n edrych fel lle hyfryd i weithio. Diolch. Dwi wrthi'n setu fyny lle newydd, so dal yn dod i arfer fy hynna nawr. Da iawn. A Carys, wyt ti'n gweithio ar dy ben dy hunan, neu ti'n gweithio gyda'r artistiaid eraill? Beth yw dy sefyllfa di? Wel, cyn y pandemig, o'n i'n rhannu studio gyda dwy ffrind, so just stafell lle o'n i'n gallu cadw offer a fel backdrops a stuff, a o'n i'n gallu settle lan y backdrop a wneud portraits a stuff fyna, ond nes i basically just symud popeth i'r tŷ ar dechrau'r pandemig, achos ni ddim really gallu afforddio dal mlaen gyda'r studio. So, basically fi wedi cymryd dros hanner stafell fyw fi. A mae'r offer a desg a popeth fan hyn. Fi'n gweithio, rhan fwyaf o'r amser fi'n fel fi fan hyn, o flaen y cyfrifiadur, dim rhan fwyaf o'r amser, ond lot o'r amser, yn edito lluniau, edito fideos, e-bostio, neu gwefan fi o stuff, ond hefyd fi'n, obviously, rhan mawr o fy swyddi yw saethu, cwrdd â pobl, cyfarwyddo, so fi ar location o gwmpas y ddinas, neu fi'n gweithio rhentu, weithio fi'n gwneud shoots fan hyn, achos mae'n digon o le, diolch beth i settle am backdrop, ond weithio fi'n rhentu studio am y dydd a gweithio o studio os fi angen mwy o le, dibynnu ar y brief a ar y job. So, rhan fwyaf o'r amser gweithio adre yn ystod y pandemig, ond weithio tu allan ar y stryd neu mewn studio arall. Ydy chi'n ffeindio bod, Alis a Carys, chi'n dweud bod chi'n gweithio o'r tŷ, ydych chi'n teimlo fe bod e gallu bod yn distracting gweithio yn y tŷ, chi'n gwybod o ran, bod y teledu neu a pethau eraill, ydych chi'n, ydw e'n anodd ar y degau? Ydy, achos mae mor hawdd i just fel i wneud y golch, neu y llestri neu rhywbeth, neu fel wneud stuff off fel to-do list personol chi. Fi'n ffeindio bod angen setio boundaries really clear gyda fel gwaith a blocio allan cwpl o oriau i just wneud gwaith a wedyn fel cael awr o wneud stuff y tŷ, weithiau, neu just boundaries yn really bwysig gyda gweithio adre. Ond mae gen i ci, a mae fe'n really distracting i fi, cos i wastad yn benni lan, achos mae fe wedi bod fel emotional support dog i fi yn ystod y pandemic, so fi wastad yn benni lan yn fel yn cael fy distracto gan fe. So, fe yw main distraction fi adre. Fe'n neis cael cwmni beth bynnag. Ydy. Alis, wyt ti'n teimlo'r, os da ti profiad eitha tebyg o weithio o'r tŷ? Fi'n cytuno dy Carys, really. Fi'n neud yr un peth. Fi'n trial set o boundaries yn hunan. So fi'n gweithio'n well yn y nos. So fi'n neud siŵr bod pethau personol fi gyd wedi gwneud cyn fel 10 o gloch y bore. A wedyn fi jyst yn smasho mas archebion a gwaith tan biti 7 o gloch. So, fi wedi gweithio gytre nawr gyda Alis Knits am tua 4 blynedd. So, fi'n credu bod fi wedi neilo'r boundaries nawr, just about. So, dwi ddim yn rhy distracting. A wedyn fi jyst yn gadael yr ystafell a mynd nôl y bore nesaf wedyn. Diddorol. Mae'n hyfryd clywed ffordd, o'ch chi'n dweud, Carys ac Alis, bod ydych chi amserlen, bod chi'n creu amserlen gweithio, bod chi'n neilltuo amser ar gyfer wneud gwaith y tŷ enghraifft, o wedyn ni
amser I greu gwaith celf, a mae rhywbeth o'n ffindo'n anodd yn aml, ffindo fe'n anodd, ffindio'r cydbwysedd. Llio, os da ti fel amserlen penodol pan wyt ti'n, yn ystod y ddiwrnod di? Na, ddim rili. Mae'n dibynnu ar faint waith gyda'i wneud, faint archebion a falle. Ond swn i'n licio mynd i'r studio yn fwy gynnar na di'n hwyr. Mae'n neis fel gweithio i chi'n hefyd a gallu mynd yna pryd bynnag chi isio. Dwi'n meddwl bod hynna'n huge benefit. So, wneud busnes a chi'n gallu wneud pethau ar amser ych chi'n rili a trywyd ych chi'n. Mae'n hyfryd. Felly, pa gyngor fyddech chi'n ei roi i rywun sy'n ystyried gyrfa y maes Celf a Dylunio? Rhowch un fantais ac un anfantais o weithio yn eich maes. Y cyngor fydden ni'n ei roi yw ystyried ble rydych chi'n mynd i greu eich gwaith, fel i ni wedi trafod yn barod. A fel wedes i o'n ffodus, mod i ddim goffa mynd yn bell i greu fy ngwaith celf gan fod fy studio yn yr ardd, ac oedd gallu bod yna o fewn ychydig o eiliadau, ond dyw'r studio ddim yn fawr iawn, ac achos dwi ddim yn hoffi cael gwared ar unrhyw beth, mae stori o pethau yn gallu bod yn broblem. Felly mae hynny gallu bod yn anfantais. Carys, pa gyngor fydde ti'n ei roi? I rhywun sy'n moyn bod yn ffotograffydd neu gweithio'r ffilm a bod chi'n teimlo fel bod dim gyda chi lot o connections neu bod chi heb wedi dechrau wneud lot yn y maes yna, byddwn ni jyst yn awgrymu dechrau saethu a wneud lot o fel research ar ffindio mas beth chi'n hoffi a dechrau trio creu gwaith sy'n edrych fel yna, trio arbrofi a just creu portfolio o fel personal projects. Yna rhoi hwnna ar-lein a fel pwysio mas gwaith chi a basically trio connecto gyda pobl sy'n gweithio yn yr un byd â chi a sy'n comisiynu gwaith yn y byd yna hefyd a fel journalists a just trio wneud connections ar-lein. Ar hyn o bryd yna'r really unig ffordd i wneud trwy LinkedIn neu trwy The Dots neu just trwy fel Instagram. Byddwn ni jyst yn awgrymu i pobl just creu gwaith chi'n moyn cael ei talu am, basically, eventually, a yn araf bach gobeithio byddwch chi'n dechrau cael eich, bydd pobl yn dechrau sylwi ar y gwaith a dechrau comisiynu chi am y fath o waith yna. A hefyd jyst, trio cael cymaint o profiad sy'n bosib trwy assisto ar shoots, a just bod yn fel intern. Ond dyna'r cyngor byddwn ni'n rhoi rhywun sy'n trio dechrau allan. Mae hwnna'n gyngor da, Carys. A fe godes di pwynt da fyna, pwysig ynglyn â cysylltiadau, ac o'n siŵr byddech chi gyd yn cytuno bod cysylltiadau yn y byd Celf a Dylunio yn mor bwysig. I ni wedi trafod ni wedi cyfeirio at weithio mewn llynyddoch a gweithio ar ein penna'n hunain. Eto mae angen cael cysylltiadau yn dyfe. Beth amdano ti, Alis? Pa gyngor fydde ti'n ei roi? I rhywun fel fi amser ni'n 18 a o'n i'n gwybod bod fi'n creadigol ond dim cliw ar actual beth o'n i'n moyn wneud. Bydden ni jyst yn gweud triwch popeth. Mae loads o tutorials ar YouTube, neu os bod chi'n digon ffodus i wneud cwrs sylfaen, newch hynny. Just triwch popeth a experimento da pob math o medium a proses. A just
mae hwnna yw'r fel peth mwyaf bwysig rili i fi, achos oedd dim clywed i fi beth hanner o stwff nes i trial yn y cwrs sylfaen. O'n i byth wedi meddwl bydden ni'n gwau fel gyrfa, ond bendant trio popeth a siarad y pobl sydd yn artistiaid fel Carys wneud cysylltiadau. Anfantais o gweithio yn y gyrfa celf. Ar y dechrau, ti'n teimlo fel bod pawb yn cael yn really easy, bod e fel, ma nhw jyst yn gwneud la, ma nhw da 10,000 o dilynwyr, fel siwt ma nhw wedi gwneud e mor haws, fel mae pawb yn really stryglo, a mae fe'n anodd, ond mae fe werth e os taw na beth ti'n moyn wneud, os na gwaith ti'n moyn gwerthu, just cadw ati. Diolch. Pa gyngor fydde ti'n ei roi, Llio? Dwi'n meddwl, os ydych chi'n cael unrhyw gyfleoedd, just go for it. Even os ydych chi'n meddwl, allu bod fi ddim digon da i hwn, neu allu os ni'n gael o, just triwch o, just wbeth. Dwi'n meddwl yn ywedig pan ydych chi yn y brifysgol, dwi'n meddwl bod yna lot o gyfleoedd yn dod fyny. A dwi'n gwybod byddwch chi probably'n brysur ac yn pwyso gwaith y falle, just triwch fitio ac yn gymaint ydych chi'n gallu mewn. A hefyd, gwybod fel eich gwerth hefyd, dwi'n meddwl pan pobl yn cychwyn allan, mae lot o bobl yn gofyn i chi fel am favours i'ch yn hyn, i'ch yn llall. Fatha gwybod bod rhaid bobl talu am eich gwaith chi, hefyd talu am eich amser chi, os byddwch chi'n astudio am blynyddoedd ag oriau am ddim chwbod, mae'n lot o werth i hynna, felly gnewch siŵr bod pobl really yn appreciatio chi a'ch gwaith chi. A fallai anfantais, dwi'n meddwl, really tebyg i Alis ar y cychwyn, chi'n meddwl fel, dwi'n werth o, a mae'n gallu bod really anodd, ond os fel, mae'n werth o erbyn y diwedd, os ydych chi really mwynhau beth ydych chi yn gwneud. Diolch, Llio. Diolch yn fawr. Ydych chi'n ymwybodol o unrhyw arian, grantiau, ysgoloriaethau sydd ar gael i helpu y maes Celf a Dylunio? Alis, fe'n enillais di ysgoloriaeth Miriam Bryden, do fe? Ond siŵr oedd hwnna'n werth iawn i ti? Oedd e'n bleser mawr i ennill ysgoloriaeth Miriam Bryden. Nes i wneud cais amdano fe yn trydydd blwyddyn fi, tuag at diwedd gyda final collection fi. So, oedd hwnna'n fantais mawr. Oedd hwnna di galluogi fi i prynu gwlan, i ddechrau off, i prynu machine gwau ar y dechrau, a jyst rhoi siawns rili dda o ddechrau off y busnes, a cymryd bach o stress off, goffod safio loads arian lan i dechrau off y busnes. Oedd e'n help fawr ar y dechrau i jyst gallu mynd syth mewn i chwarae ymbyty gyda syniadau ac ati. Hyfryd. Llio, wyt ti'n gwybod am unrhyw beth sydd ar gael? Dwi'n meddwl tra'n y brifysgol wedyn ysgoloriaethau ac ella jyst cyfleoedd i wneud arddangosfa yn y Gymraeg efo'r Ysgol Gymraeg. Dwi'n meddwl rwan ma'n a lot, wel fel arfer dwi'n edrych ar yr Craft Council Wales ar gwefan nhw lot i weld cyfleoedd sydd yn fanna. Dyna lle sy'n fel arfer yn edrych amdan rhai. Gwych. A Carys, a fydde, os na rai wyt ti'n ymwybodol ohoni sydd wedi bod o helpu ti? Na, dim really. Fi angen gwneud tym bach mwy o research ar hwnna i fi yn bersonol, ond fi'n
Fi'n ffeindio bod Instagram yn lle da i ddarganfod pethau fel hyn. Fi wastad yn gweld fel galeriau neu cwpl o platforms fi'n dilyn yn fel just yn sy'n rhannu y bethau yna o bethau eitha lot. So fi'n ffeindio bod Instagram yn lle da i ffeindio mas am stuff yna'n gyffredinol. Ond fi angen, hwnna'n ardal fi angen ffocysu ar fy ngwaith fy hun yw'r grantiau. Ie, mae angen i fi hefyd wneud mwy o ymchwil. Ond mae rai sydd wedi cael ei gyfeirio ato'n barod. Mae rhaid ni'n fuddiol iawn i ymchwilio mewn ni. A gan mae'r urdd sy'n trefnu'r digwyddiad hwn, mae werth cyfeirio at ysgoloriaeth Celf Dylunio Thechnoleg yr urdd. A fi o gymorth mawr i fi. Fydd na ddim ysgoloriaeth eleni, ond yn sicr mae hyn yn rhywbeth i'w ystyried ar gyfer y dyfodol. Mae'n werth nodi hefyd bod y Coleg Cymraeg Cenedlaethol yn cynnig ysgoloriaethau gwerth 3,000 o bunnoedd i fyfyrwyr sydd am astudio trwy gyfrwng y Gymraeg mewn meysydd penodol, gan gynnwys celfyddyd gain ac felly mae'n werth ymchwilio i'r rhain. Wy'n cadw fy llyged i ar y cloc, ond rwy'n ni am ofyn, ydych chi'n gweld mantais o ddefnyddio'r Gymraeg yn eich maes? Llio, wyt ti'n gweld mantais? Yndw, definitely. Mae yna gymuned gwych o bobl Cymraeg yng Nghymru sydd wedi cael diddordeb mewn celf dylunio. Rhaid fi gyfadda, yn cychwyn yn yrfa, o'n i ddim yn meddwl bod oedd yna o gwbl. Felly oedd posts efallai yn ar Facebook ac Instagram i yn Saesneg. Ond wedyn, unwaith nes i dechrau wneud pethau dwyieithog, ac hefyd yn enwedig bod gwaith fi wedi cael ei ysbrydoli gan Merlin a ballu o gwmpas Trosfynydd. Mae'n bod yn rili pwysig dechrau gwneud Cymraeg, a wedyn ar ôl hynna, nes i jyst mynd fewn i gymuned enfawr Cymraeg wedyn, a mae wedi bod yn wych. A hefyd mae hwnna'n gwneud gwaith fi lot fwy unique yn bod fi yn Gymraeg a defnyddio'r Gymraeg. Felly, mae definitely gwers. Mae'n werth i'w wneud. Ie, a fe gyfeiris di gynnau fach, Llio, at yr arddangosfa o ti'n rhan ohono yn Coleg Celf Caerdydd. Felly oedd lot o disgyblion Cymraeg mewn gwahanol prifysgol oedd yna. Dwi'n meddwl, ella dyna lle nes i gwrdd â chi? Ie, dyna lle. Mae wych jyst i gwrdd â bobl gwahanol ac wedyn, da chi hefyd yn dueddol i ddod ar draws yr un pobl hefyd, so mae'n rili neis yn cael cymuned bach ohono ni. Ydy, mae ie. Cafodd hynny drefnu gan Coleg Celf Caerdydd, Ysgol Gelf Coleg Sydd a Coleg Celf Abertawe, yn credu dyna nhw i gyd, arddangosfa golwg ar Gelf. Diolch Gwen Bainon am roi yn y chat yn gweld nawr. A yn cofiodd fel ti Llio oedd e'n ffordd hyfryd i fi i wneud cysylltiadau a phobl trwy gyfrwng y Gymraeg. Ac, mae yna gyfleoedd yn dod o'r ffaith eich bod chi'n gallu siarad Cymraeg. O'n ran i, mae rhain wedi cynnwys cyfweliadau ar y teledu, ar radio, anerchiadau ac ysgrifennu erthyglau ac ati. Felly, mae'r Gymraeg yn mor fuddiol yn y maes celf dylunio, ond dyw e. Carys, wyt ti'n gweld mantais o ddefnyddio'r Gymraeg yn dy faes di? Ydw, fi'n teimlo fel ar hyn o'r bwl. Fi wedi cael eitha lot o fel press Cymraeg, basically, yn ddiweddar. Cwpl o bethau Saesneg, ond rhan fwyaf o'r fel
press. Fi wedi cael, hwnna wedi bod trwy gyfrwng y Gymraeg a fel a cyfweliad Radio Cymru a stwff. Ond i fi, achos symudiais i ffwrdd o Gymru pryd ni tua ar ôl prifysgol, so pryd ni tua 21, 22, i wneud internship yn Llundain, a wedyn nes i basically ddim gadael, nes i byth symud nôl i Cymru ers hynny, so o'n i'n teimlo fel cyn i pryd ni'n, wel, yn Llundain hefyd, ond pryd nes i symud i Berlin, bod fi wedi colli cyswllt yn bach ar y Cymru, a bod, obviously, bod yn Gymraeg a siarad Cymraeg yn rhan mor fawr o hunaniaeth fi. O'n i'n jyst yn teimlo fel o'n i'n moyn wneud mwy o cysylltiad, so pryd nes i'n freelance, dechreuais i, wel, o'n i'n barod yn mynd adre, ond ar trips adre, byddwn ni'n cwrdd lan gyda artistiaid arall a wneud connections ffordd yna, a ers hynny fi wedi wneud eitha lot o ffrindiau cerddorion a fel pobl yn gweithio yn y maes creadigol yng Nghymru o ddim gyda fi cyn, a enghraifft Annie Glass nes i cyfarwyddo music video hi ddiwedd 2019, ond o'n i ddim yn nabod hi cyn i ni wneud y fideo yna, so just, wneud y connection ar-lein. Ond, dyna ffocws yn fy ngwaith i yw yn ogystal wneud stwff yn un, gweithio gyda artistiaid Cymraeg a trio wneud y cysylltiad ffordd yna, achos bod mae fel hybu'r Cymraeg a hybu Cymru'n rhywbeth sy'n rili bwysig i fi, achos jyst yn symud i Llundain hyd yn oed, mae cymaint o fel ignorance o gwmpas y Gymraeg a fel Cymru hyd yn oed yn Llundain a wedyn symud i Berlin. Oedd rhan fwyaf o pobl o'n i'n cwrdd a ddim yn gwybod ble oedd Cymru. So i fi mae hwnna'n rhan o fy ngwaith fi a just hyd yn oed just gweithio gyda artistiaid Cymraeg, gweithio ar music videos, hwnna i fi yn fel hybu'r Cymraeg yn ffordd fy hun. So, dwi'n yn enwedig gyda'r lockdown o stuff, fi wedi bod yn siarad i ambell i artist fel cerddorion am music videos a plans a stuff am y dyfodol, so mae wedi bod yn neis i bod gallu cysylltu ffordd yna. A mae yna un artist fi'n kind of gweithio ar remote music video gyda ar y foment, artist Cymraeg. So, mae'n really neis fel person sy'n byw tu fas i Brydain, cael y cyswllt yna a just, teimlo'n gysylltiedig ac yn agos i Cymru yn y ffordd yna pryd fi actually ddim yn agos. Yn fel, lleoliadol. Hyfryd, a mae'n hyfryd clywed am y ffordd rwy ti'n, gwneud cysylltiadau gyda artistiaid mewn gwahanol feysydd, enghraifft cerddoriaeth a pethau eraill. Mae'n hyfryd clywed hynny ac mae hynny'n cyngor da i'r bobl sy'n gwrando hefyd yn diwy o ran gwneud cysylltiadau gyda rai sydd nid yn unig yn eich maes chi, bod chi yn cydweithio gyda rai sydd ddim yn gwneud celf trwy'r Gymraeg, a mae hynny'n gallu ysbrydoli'r gwaith yn diwy. Ydy. A hefyd, mae'n bwysig i fi i creu cysylltiadau yma, a cael pobl gallai galw ar am help, pryd fi moyn helpu dod â syniad i fywoliaeth. Fel esiampl yw, mae'n cyfarwyddwr mae'n cerddor hefyd, ond Griff Lynch, chi probably nabod mae'n yr odds, ond mae fe yn person fi'n gweithio gyda ffilm hefyd, so un o'r troi'n diwetha es i adre, wnaethon ni fel collaborator i creu ffilm fer ar Caffi Dalaith yn y Rhondda, a just, fi'n meddwl bod e'n really bwysig i cael tîm neu grŵp o pobl creadigol o gwmpas chi i bod gallu collaborator gyda, os chi'n moyn wneud ffotograffydd a ffilm, a meysydd lle mae angen fel cwpl o bobl i weithio ar rhywbeth. Gwych. Ac Alis, o'n gwybod bod ti'n gweld magdais o ddefnyddio'r
Gymraeg yn dyfais di hefyd. Wedi gweld ti ar y raglen heno yn siarad am dy waith di trwy gyfrwng y Gymraeg. Wyt ti moyn siarad fwy am, wel, pwysigrwydd y Gymraeg i ti a dy waith? Ie, so o'n i'n debyg iawn i Llio amser nes i just graddio. Nes i ddim really defnyddio lot o Cymraeg yn fy ngwaith, na yn captions ar social media a pethau. Ond unwaith i fi dechrau chwarae yn byty da geiriau oedd pobl Cymraeg yn gweud, fel i fi wneud yn gwaith fi pan o'n i'n rhoi lot o Saesneg yn gwaith fi. Nes i sylweddoli oedd dilynwyr fi mynd lan yn really gyflym wrth wneud y patrwm beb sydd gyda fi. Oedd hwnna literally just fel un gair bach Cymraeg. A oedd pawb just wedi mynd yn nuts. A wedyn, yr un peth da, nes i jwmperi gobaith blwyddyn diwetha. A oedd pobl o America yn hala neges i fi yn gweud bod nhw'n hoffi gobaith achos maen nhw'n hyreithu gytre. Mae just geiriau bach fi'n defnyddio, ond geiriau eitha pwysig iawn i pobl ifanc fyd. Geiriau maen nhw'n defnyddio, yn amlwg oedd y gair gobaith yn bwysig iawn blwyddyn diwetha a kind of blwyddyn hyn hefyd yn yr amgylchiadau ni yndo. Oedd defnyddio Cymraeg, a mae defnyddio Cymraeg nawr yn mor bwysig i Alis Kints. Bydde ddim hanner o pethau fi yn gwerthu nawr, byddai nhw jyst yn Saesneg. Ti'n gallu gweld hefyd ar Instagram fel lle mae dilynwyr ti, fel y majority o'n nhw a mae fel 80% o'n nhw o Cymru. So mae'n anhygol, really, taw dim ond 20% sydd ddim o Cymru, a mae'r lleill i gyd o Cymru. So really bwysig i fi, a yn bwysig i dilynwyr fi hefyd, o fi'n defnyddio'r Cymraeg. Mae'n anhygoel clywed fyna, ffordd mae hyd yn oed just, wel, un gair yn y Gymraeg yn gallu cael, wel, effaith ar y gynulleidfa. Mae hynny'n, wel, hyfryd. Ond i moyn gofyn i chi hefyd i gyd ynglyn â Covid-19. Sut mae hynny wedi effeithio ar eich gwaith a'ch ffordd o weithio? A falle dyw e ddim beth wel, o'n ran i, dyw Covid-19 ddim wedi effeithio rhyw lawer ar y ffordd i o weithio, gan roeddwn ni yn gweithio ar fy men fy hunan, beth bynnag, ac oedd dal wedi cael gwaith a chyfleoedd trwy'r cyfnod hwn. Ond dwi wedi gweleisiau am weld ag orielau celf ac arddangosfeydd yn y cnawd i gael ysbrydoliaeth a mwynhad sy'n bwysig i fi. Wel, pa fath effaith ydy Covid wedi cael arna ti, Llio, ac ar dy waith di? Blwyddyn ychydig nôl nawr, o'n i mewn shared studios yn y brifysgol, actually. Felly ges i gyfle blwyddyn yn ôl graddio i aros blwyddyn extra. Mae gyda hynna gorau cael, felly yn y bach o panic wedyn yn meddwl lle dwi'n gwneud yn waith i fan, achos dwi angen odyn, sef basically cwcer huge, a dwi'n yn gallu dod o fadra i wneud. Felly o'n i'n gorau chwilio rhywle arall yn sydyn. A wedyn, gyda i swydd rhan amser hefyd, a ges i gorau mynd ar furlough hwnna. Felly ar un roed lot amser, wel, o'n i gallu defnyddio'n amser i gyd wedyn ar yng ngwaith, a dyna lle eisiau gweld gwaith yn rili tyfu. So, mae wedi bod yn gret. Iddo fi, actually, gallu ffocysu ar yng ngwaith i. Ac ie, yn y blwyddyn diwethaf, mae gwaith i rili wedi tyfu, a dwi wedi gallu, poeni am beth sy'n digwydd yn y byd, oedd gallu neud y gwaith i fatha bach o escapism, o'n i'n gallu mynd i'n studio, ffocysu ar yng ngwaith i, a hefyd, dyna'r adeg o'n i'n siarad mwyaf gyda'n nghwsmeriaid i hefyd a rili dod i'n nabod nhw. Felly, mae wedi bod
eitha da fi, really. Mae'n hyfryd clywed am yr effaith cadarnhaol mae wedi cael arna ti. Carys, ydw wedi cael effaith cadarnhaol i ti? I fi, wel, cyn y pandemig, o'n i arfer trafeilu ty bach gyda gwaith. For example, o'n i arfer cael fy anfon i fel music festival i wneud fel photo story. A o'n i arfer dod adre i Gymru i wneud prosiectau fyna. So i fi, mae wedi newid fy ngwaith i yn y ffordd bod fi dim ond gallu gweithio yn Berlin, really. A bod fi hefyd yn cael fy fforsio i feddwl am ffyrdd arall gallai weithio sydd ddim yn, fel esiampl, y music video fi'n kind of gweithio ar hyn o bryd gyda artist Cymreig ni'n trio gweithio allan sy'n gallu gwneud yn fel remote, so fel heb fi fod yna. So mae wedi fforsio fi fod mwy creadigol mewn ffordd, ond hefyd, pryd ni mewn lockdown llym yn Berlin, sef ni wedi bod mewn lockdown llym ers mis Tachwedd, mae'n teimlo fel bod y gwaith yn sychu lan o ran fel budget a'r arian yn y ddinas. So rhwng Medi a Tachwedd blwyddyn diwethaf, fi'n really brysur achos oedd dim really lockdown a oedd loads o pobl yn gofyn i fi weithio. O'n i'n rhy brysur, o'n i'n bach yn fel burnt out erbyn y diwedd. Achos chi'n teimlo fel bod chi'n methu wedi dweud na i gwaith hefyd. Pryd mae yna, pryd chi'n cael y cynnig. Ond mae'n teimlo fel bod dim cymaint o bobl dim cymaint o budgets basically nawr gyda'r lockdown a mae llai o waith, ond fi'n trio ffocysu ar prosiectau personol pryd fi yn y sefyllfa yna, so fi wedi bod yn gweithio ar cwpl o prosiectau just fy hun a i portfolio fi. Dyna be fi wedi bod yn trio ffocysu ar pryd dim arian yn dod mewn, neu dim lot anyway. Mae'n ddiddorol clywed ti'n dweud, Carys, y ffordd o ti'n dweud bod ti wedi gorfod newid dy ffordd o weithio, ac mae hwnna'n neud i fi feddwl am pan o'n i yn y brifysgol a byse'r darithwyr yn rhoi heriau i ni mwyn bod ni ddim yn bod ni ddim yn mynd yn rhy gyfarwydd gyda'n patrwm o weithio. Ac felly mae'n ddiddorol clywed bod wedi cael, bod wedi gorfodi ti newid y ffordd o weithio beth bynnag. Ydw wedi newid dy ffordd di o weithio, Alis, Covid? Mae wedi hala fi cael mwy o amser i gweithio ar dyluniau fi a archebion. Fi yn gweithio rhan amser, so mae wedi rhoi mwy o amser i fi fel does dim byd i wneud ar penwythnosau, so fi jyst yn wneud Alis Kints achos fi'n joio wneud a does dim byd arall mlaen. So mae wedi helpu fi cael mwy o amser i gwneud pethau a datblygu syniadau. Fi'n credu hefyd mae pobl yn gwneud mwy o pwyslais ar siopa lleol a cefnogi lleol, so fi yn teimlo hefyd bod hwnna wedi bod yn effaith eitha positif ar busnesau bach a crefftwyr. Ond dwi wedi gweld yn anodd o ran photoshoots a pethau fel yna, achos mae hwnna yr unig amser dwi'n gweithio gyda pobl eraill ar Alis Kints. Dwi'n joio cael ffotograffydd a'r models i gyd. So mae hwnna wedi bod yn anodd o ran cael bach o content newydd pob mis a gweithio gyda pobl eraill achos fi'n hoffi collaborato gyda pobl. So ond byddwn ni'n gweud yn y cyfan, mae wedi bod yn really positif. Dda clywed hynny. A ni moyn gofyn yn gyflym beth sy'n nesaf i chi gyd? Beth yw'ch gobeithio'n ar gyfer y dyfodol? Os unrhyw brosiectau ar y gweill? Carys, o ti'n sôn ynglŷn â bod pethau ymlaen dy ti. Ti'n gallu trafod mwy am hynny? So ers mis Rhagfyr, fi wedi bod yn
collaborator gyda dwy ffrind sy'n rhedeg agency creadigol yn Berlin o'r enw Peach, a ni wedi bod yn gweithio ar y ffilm fer yma sydd kind of fel documentary am y cymuned creadigol yn Berlin a sut ni wedi cael ei effeithio gan Covid, basically, a sut ni'n ymdopi. So fi wedi bod yn golygu hwnna dros y mis diwetha, a ni bron yn barod i rhoi allan. Ni jyst yn edrych am fel media partner, neu media platform i roi allan ar. So hwnna, a fi hefyd, mae cariad fi, John, yn visual effects artist. So mae fe'n neud fel visual effects i music videos a fel advert a stuff. A ni'n mynd i collaborate ar rhywbeth gyda'n gilydd cyn fy hir. So fel cyfyngu, gweithio gyda ffotograffiaeth, ffilm a visual effects a cyfuno nhw'n tri. So gweithio ar cwpl o bethau personol fel yna. Gwych, edrych ymlaen at weld beth rwy ti a John yn mynd i greu. Alis, beth sydd ar y gweill gyda ti, unrhyw brosiectau? Dwi jyst yn gweithio ar ehangu collecsiwn cartref fi, so mwy o carthenni, gwlan sy'n dod mas yn y haf, a clustogau, a falle rhyw fath o upcycling project lle byddai yn defnyddio offcuts fi gyd, a tymor y patches na lle mae mistakes ein nhw i fi, ond i rhywun arall mae fe'n patrwm beautiful, so dwi'n gweithio ar rhywbeth really cool, gobeithio yn y haf bydd e'n dod mas wedyn o'r defnyddio hen stools a pethau bach really, a rhoi gwlan fi a patrymau fi ar eitemau yna. Gwych, mae hwnna'n swnio'n gyffroes. Edrych ymlaen at weld hynny. A Llio, unrhyw beth penodol ymlaen dy ti yn fuan? Na, dwi wrthi'n setu fyny studio newydd. Dwi bron o gorffen am, so dwi'n gobeithio unwaith oedd bethau fel back to normal byddai'n gallu neud fwy o cyrsiau a ballu. A hefyd dwi newi brynu 3D printer, so hwnna di toi newydd fi. So dwi'n gobeithio, wel, dwi'n edrych ymlaen i weld sut fydd gwaith fi'n datblygu yn defnyddio fwy technolegol efo proses eitha traddodiadol. So dwi'n yn siŵr lle mae'n mynd eto. Ond mae'n definitely mynd i rwla, so dim byd cadar, ond lot o experimentio am fo fyny, dwi'n meddwl. Greit. Printio'r 3D yn swnio'n gyffroes, Llio. Wel, o'i wedi cael y profiad o chwarae'n bythdi gyda fe a wedi cael pleser jyst yn neud yno, gwylio sut mae'n gweithio, mae'n anhygoel sut mae technoleg yn galluogi, i bethau fel yna i ddigwydd. Yndi, dwi rioed i really licio dylunio drwy pethau technoleg a wedyn mynd nôl at glaid sydd yn broses really traddodiadol. So ni'n gallu sefyll am oriau jyst yn gwasio ddo yn printio. Dwi wedi gwasgu lot o amser wythnos yma jyst yn edrych yn fo, ond edrych ymlaen i weld lle eithaf. Greit, edrych ymlaen at weld canlyniadau, Llio. O'm ran i, fy nod yw parhau ar brofi gyda fy ngwaith celf. Yn benodol, maint fy ngweithiau. O'i fel arfer yn gweithio raddfa fawr, ond o'n edrych ymlaen at weithio raddfa lai a gweld beth aw o hynny. Efallai bydd y canlyniadau yn wath, ond rwyf am ar brofi gyda hynny. Wel, mae yna gymaint ragor y gallen ni drafod, ond mae amser yn bryn ac rydyn ni am roi cyfle i'r gynulleidfa holi cwestiynau. Oes rhywun am ofyn rhywbeth i'n panel? Mae yna gwestiwn wedi dod mewn, Tom, gan Gwenllian Beunon. Oedd astudio rhan o'ch graddau yn y Gymraeg yn ddefnyddiol? Cwestiwn da. Llio, fe astudiais di rhan o'r gwrs dy radd trwy gyfrwng y Gymraeg. Wyt ti gallu ateb hynny? Do.
Eto'n sôn am yr arddangosfa Gelf bob blwyddyn, oedd yna'n gyfle gwych. A hefyd dwi'n meddwl oedd ysgoloriaeth Cymraeg, so jyst yn astudio drwy'r Gymraeg. Dwi'n meddwl oedd yna fel bonuses efo hynna hefyd. Ac oedd drwy siarad Cymraeg, er ni weld bod yna cymuned eitha da arni ar y cwrs yn siarad Cymraeg. Ac ar cwrsiau eraill yn y brifysgol hefyd, so ni heb rili di sylweddoli os o'n i ddim yn gwneud fatha meeting wedyn mewn gilydd yn y Gymraeg. So do, ar efo rili helpu. Byswn ni'n atseinio'r hyn rwy ti wedi dweud, Llio, oedd e'n fuddiol iawn i fi astudio rhan o'n gradd trwy gyfrwng Gymraeg, oherwydd fel artist o'n gweithio'n ddwyieithog, o'n wneud llawer o fy ymchwil trwy gyfrwng y Gymraeg a gweithio dy'r ddwy iaith, felly oedd e'n teimlo'n naturiol iawn fy mod i'n astudio fy ngradd trwy gyfrwng y Gymraeg hefyd, oedd e'n bwysig i fi ac fe nes i llawer o gysylltiadau o ganlyniad i hynny. Diolch am y cwestiwn. Sori, Tomos, gai weid yn gyflym, jyst ar ôl beth oedd Llio yn sôn fyna, fi yw Mara, fi'n gweithio'r Coleg Cymraeg, a falle beth ti'n sôn, so mae ysgoloriaethau cymhelliant gyda ni yn y Coleg Cymraeg. Os ydych chi'n gwneud 40 credyd drwy gyfrwng y Gymraeg, ych chi'n gallu cael ysgoloriaeth cymhelliant yw 1,500 dros 4 blynedd chi'n astudio. Ie, bod dwi'n yn meddwl. Gwych, diolch Mared. Diolch Mared, pwysig iawn fel dyn ni wedi trafod pres ac ysgoloriaethau barod o, felly manteisiwch arno fo. A mae yna neges gan Siôn Peri fama. Dwi'n disgybl ffotograffiaeth a dwi eisiau gofyn os oes rhywun yn gwybod am unrhyw arddangosfeydd ar-lein ac os bod unrhyw ffordd eraill o creu cysylltiadau yn ystod y pandemig. So, dwi'n gwybod os yna un o'n chi eisiau ateb hwnna. Fi wedi gweld ambell i fel pobl yn wneud fel arddangosfeydd ar-lein, ond sa'n gallu meddwl am un off top, fel enw rhai off top mhenni. Ond gyda'r cysylltiadau, fi'n meddwl, ers y pandemig, fi wedi bod yn lot mwy actif gyda fel social media gwaith fel LinkedIn a The Dots. So byddwn ni'n awgrymu creu profile ar LinkedIn a The Dots. I just type them in the chat. So, fi'n ffeindio bod yna cymuned creadigol mawr iawn ar fyna, mae pobl yn edrych am pobl creadigol i fel am jobs gwahanol. So, dyna un prif ffordd byddwn ni'n dweud, a hefyd just Instagram, postio dyweithu ar Instagram a dilyn fel editors o magazines a fel dilyn journalists sy'n ysgrifennu am y fath o waith ti'n moyn creu. Ond byddwn ni'n yn dweud cyfryngau cymdeithasol fel y platfformau yna yw'r ffyrdd gorau ar hyn o bryd. Ond fel gyda The Dots, fi ddim ond yn ddiweddar wedi dechrau bod yn actif, ond ar dydd rhyngwladol y merched, oedd fel wythnos diwethaf neu'r wythnos cyn, oedd nhw fel ffeitro fi ar fel list yma o 100 person creadigol i fel cadw llygad chi am blwyddyn yma. So mae hwnna wedi gwneud fi sylweddoli, fi angen bod lot mwy actif yna, achos mae pobl yn talu sylw i'r lists yma stwff. So just trio cadw fel presenoldeb ar-lein mor fel dda a fel high standard, fel a sy'n bosib, basically, byddwn ni'n awgrymu. Diolch Carys. Dwi'n gobeithio bod hwnna wedi ateb y gwestiwn di, Siôn. Gret, mae newydd ymateb iddo, diolch o'r iawn. Gobeithio bod yna wedi helpu beth hwnna'n Siôn. Newydd weld mae Martin wedi rhoi sylw bach jyst yn diolch i chi am eich cyfraniad. Mae un cwestiwn o'n i methu cwestiwn gan
Gwen Llian, mae'r ail gwestiwn, yr ail hanner y gwestiwn di Gwen. So, dach chi un o'n chi, Alis neu Tom neu bynnag sef, mae Gwen gofyn, sut mae cysylltu'r gymuned greadigol Gymraeg gyda ysgolion a phrif ysgolion? Dwi'n bod, rhywun eisiau mentro ateb y gwestiwn yna, jyst o ran, ti'n bod, profiadau chi o bosib, ti'n bod? Go on, Tom, dwi'n gwybod bod ti'n ystod ateb. Wel, bysyn ni'n, o ran gyda fi, o'i mewn cysylltiad gyda fy athrawon celf o'r ysgol o hyd, ac mae hynny wedi bod yn ffordd, wel, mor effeithiol i fi o, wel, rhannu pethau sy'n mynd mlaen gyda fi, gyda'r ysgol, hynny ysgol Yslyfera, ac, wel, sa'n siŵr, mae'n gwestiwn da. Falle jwmpo mewn, Tomos, falle byddai'n helpu bys fi'n gweud, falle. Mae sawl un o'ch chi wedi gweud bod nhw ddim yn ystyried bod cymuned mor fawr creadigol Cymraeg pan o'ch chi'n students, a fi'n credu Llio wedi gweud bod sy'n gofio, Alis wedi gweud, bod chi ddim yn ystyried bod cymuned mor fawr a bod e wedi cymeryd sbel fach ar ôl graddio i ystyried bod na gymuned enfawr o bobl mas na sydd yn dilyn ac yn gweithio a gweithredu trwy gyfrwng y Gymraeg. So yn amlwg felly, mae yna broblem yn dod gyda cysylltu hwnna ysgolion ac prifysgolion. So gyda bod chi'r gwneithwyr ifanc yn sy'n mas na nawr yn rhan o'r gymuned na, sut mae ffordd o gael y cysylltiad na nôl i'r ysgolion a prifysgolion fel bod pobl yn ystyried cyn bod nhw'n graddio bod y gymuned na mas na. Na beth i fi'n gofyn falle. Falle bod e'n gwestiwn bod chi ddim yn gallu ateb, ond fi'n credu, o'n i'n gweld hwnna'n rili ddiddorol bod chi'n sôn amdano hwnna, bod chi ddim yn gwybod bod chi wedi graddio. A falle bod e'n rhywbeth bod fi jyst yn rhoi chi ystyried, achos yn bendant mae gwaith i wneud ferno hwnna i'r dyfodol fi'n credu. Falle bod hwnna'n helpu, neu falle bod dim ateb i'r cwestiwn, falle bod e'n jyst yn gwestiwn bod ni jyst yn ystyried, gan gynnwys fi yn ystyried ar urdd, falle a Coleg Cymraeg Cenedlaethol yn dyfa. A mae pethau fel hyn yn amlwg yn helpu, fi'n credu bod hwn wedi bod yn wych hyn, o llongyfarchiadau chi gyd, ffantastig, really ffantastig. So, falle bod dim ateb, just i esbonio beth o'n i'n meddwl a pam oedd y cwestiwn wedi dod i'm henni, really. So, yeah. Dwi'n meddwl falle os bydd mwy o fel gweithdai neu fel mwy o cyfleoedd i fel pobl fel ni siarad gyda pobl ifanc a fel falle hyd yn oed os bod angen creu rhyw fath o platform neu cymuned fel i hybu yr artistiaid Cymraeg i gyd o pob maes. Cos fi'n teimlo fel just dim really unrhyw beth sy'n neud hynny a sy'n dod â ni at ei gilydd. A fi just yn teimlo fel bydd rhywbeth fel yna yn helpu a just gadael i pobl ifanc yn ysgol a yn prifysgol gweld bod na pobl fel ni yn actif yn gwaith ni a creu cyfleoedd fel hyn i siarad gyda'r pobl yn uniongyrchol. So fi'n meddwl, sa'n cofio unrhyw beth fel hyn yn digwydd. Obviously, oedd Zoom ddim yn thing pryd ni'n ysgol, ond sa'n wedi cofio lot o cyfleoedd fel hyn pryd ni'n ifancach. So mae angen mwy o stuff fel hyn i ysbrydoli pobl a i gadael pobl gweld bod wneud fel ffotograffiaeth neu gwaith celf arall yn bosib fel gyrfa. So angen mwy o ysbrydoliaeth. Dwi'n cytuno gyda Carys. Dwi wedi cael sawl ysgol yn gofyn i fi i wneud rhyw fath o presentation ar sut mae gallu siarad Cymraeg wedi fod yn mantais i fi am busnes. So, dwi bendant yn meddwl byddai mwy o cyfleoedd fel hyn
yn really helpu na, a really helpu nhw i ddatblygu gwaith nhw trwy'r gyfrwng Gymraeg hefyd. Reit, diolch. Felly o ddateb. So mae yna gwaith dyn ni'n neud. Yr Urdd, Coleg Cymraeg Cenedlaethol a'r prifysgolion hefyd yna edrych arno platfform. Beth yw platfform, fi ddim yn gwybod, ond ie, okay. Briliant, diolch. Diolch yn fawr i chi gyd, wedi mwynhau yn fawr iawn. Diolch yn fawr iawn i chi. Diolch pawb.